Туту салатыгар аспыцыл тоқ устықтыры өскеттені, итені бұл пандемия қамсы кемігер қарбақ жеттен көхөрі тосқол бұтары үлеті тоғы тағыстыны. Онына білін тұрғыттын бұл программа үлетігер атақтағынныр балылар, онуға ұлыстырғы қаны социальный бейектер тұтылуықтыры тұтуға бұйылғы сұрыптар қайдақтыры. Ол тұғынан бүгінге бері бітер кепсет екпет. Қағам бағарыр тұту ден кепсетей болы дағыны бұл барыбытын қарер болықта. Онуға социальный бейектер беге қарбақ жеттін көрі программа бұт бұл барыбытын кереті тарен. Онуқытын ағыз 914-219 сүрбекке 612 ден сүрбекке бейгі ватсап өтмемерен. Этені студияға нөмір біт, түрдің үкі тұтағыз 9-ын сәтті әйге әриен кәлінгі бәғі тетілергетін, әтелергетін бейгі бері бітігер, кәлбет әржеттарға бір еқатін сөп. Өте өке әнен, күндігір әтшілер біт. Онна білеген ұттың бейгі амбасатан тұрамыд, олары жағытығар бағарттан сәріқтәк болу үрдебілерін әйге төхе тұтуғағатай. Бейгі әңгі кемінгі от тұрбұтын білері тірілер бар болылар, нұға тірілі атылаған жағытығар тұрур ұқытын сөп, қантан ұлан онына қайдық тұрур ұқытын бейгі корреспондент Максим Гоголев дейін білісті, оның ұрдық жалан кетек жалақ жон әйге болғайын көрір күтігер, онына бұ бағарттан сәріқтәк болуға саңа сүйрәне Молгой Ургут Ярынграм. Пожалуйста. Только один кинтукарачилер Олег Дроба. Я был беги. Эхеги индикатор, бу маннык уоту херетер, бахары херетер, тарил тухнан кардык капсиақпен барауд. Ну чылы тэха извещатель, пожарный извещатель дем болар хэп. Бұт аға бахар бұл бұтын тухнан билдерер тарил. Бұт тухнан күгастык эхеха капсиақпен барауд. Тя халықайн. Здравствуйте, күндігі рәтшілерін. Бұл тәрелбіт үшігейден тұғынан дәттіққа ұнырық бұрастой. Қанық бар кеге ұлған тұға білейті ғоқ кеге бәтер алан тұрырын көбейін сөптен. Бұманты бұтын ұлы бұттаны екі самарай ғанан патлауқа кәтірді әйісті бұт, онын екі сөптен ұны қарайды біттаны бәлем болан тұрарды. Оны тұн кенілер бұ арастақ болыр, әп тас көрімінен көрдіқы тұн тәвістегіндер тоғырылды лақтары. Тоғырылды ала дейі тақына бұған тұй бұт бері симкалақ, бұ бері симкада ғоқтен. Оны кенілер бәй бәдірін кітті құл бағылылар. Оны атан-атан қостырға тұраныра бері тұйғата ананы бартығыр тұйғатан барар. Бір бі де тұққа, телефонға, алта абонентті дейі ұйтар сигнал. Ол аты бәйтін олар да жонырға, нәлік бағалачыдығыр, тұққа пожарны дұржынады, олары ЭДДС пульт өрді бартығынна дейін сөп. Ол аты, егер симкалақ, извещатель бұд кені болағына атын бағарнайдырға, білдерер әрігіна, специально симка углу тем болар дя. Онтан болада халгы маннык тен айты бар, жияға қас маннык тәрелі тұрыры қойбе. Ота, қас бидді қосқы бидді тұрыры қойбе. Дегенен мантығын ауын квадракы бір туын кейер. Бір бәйті. Бір бәйті. Онын қас атын-атын қосторға да симкалақ туы тұрыры қойбе. Отчоғына бәйті тұс-тұспаданы туы сигнал үйтен сәп туыққа. Телефонға дағаны пульткаданы. Оны тұны ғынытыр көйіққайын бұ симкалақ, оны симката қоқ тұғы ғыналақ болары? Симкалағын төт түйінші кімек, симката қоғын түйінші бірмек. Қанна бар атылынар? Қанна бар атылынар. Бұ бағарнай туық өтірлі атылығырып мағынырға онын атылынар. Оны чепчеке соғуын қас қосты құтыр, оны ұлағыт, оны бері симкала алан баран алан қолбанка бейқа әп, отчоғына барды бір еқа сынатынан чепчеке үрді болан тұқсы. Алаты хевесті әқірге, қай бар абонентскай фирма бар үлілі серігер симкала тұрырыққа әп, оты өскөтін хевесі оқ дойдуға бар болық пына қайдақына бұл? Оты себе оқ дойдуға бәті бәт Оны тұн бұ тәрел ғаңа кәлбіп болуқтақ, саңа де, қағаңыттан бұ тұттан керім ба бүкіде? Бұ мантығын бұ тұқтан бұта 10 жыл болды дегенен.
Биха Россиюдинен курдохна, ама ята Россиюдинен бу хакайри хакалан релдер дилдер. Бу биата бу оңрор телитта онду кетер. Бу жа хакалар малажестарга дилдер. Ихаре уло нуриктик тухтан реатчан, биатер килдерен реатчан. Икитинчо он тосулаха, бу анык би биавит сюсто он үстү утрур бупут. Он икитинчо хурбе лаха сюсто он агас дилдерге, киташтай дилдерге турбу бупут. Олдынан тух правительство программа товар. Он тосылаха 2300 мандык прибор төт районларга турбуда. Ол социальный программа ден. Әлбәк олох ырыв жондорго, хотов жондорго, ол кыжаз жондорго ондук турулуута. Кандай райондорго туруп керек? Би турулба такпыт ата. Төт районга ден эстетим, он тоюн тухтатта бу тампо ону районларга. Гаврил, он это был тоже чувствительный. Холовраки его крохоскоча. Он да, он им квадрата че коскорай он робун, бу я нантурар, а рай та вахтатым кину лезит ду хайит. А то тух буру так сараден, а то тух бетен тухтах. Тех он бу бахар болан раден буру так стада, но то эми мяля кра буру тан, эми тыгуа. Бу жахин тух оган хойос буру кидане жан тыгуа. Мяля тухтаватан курдуктен. Ола та ола на атын костан эме кини сытылын хэпту хайдахту. Маны курдохна бияка бу 391 дия дурулу утыр. 33 осы тынча 200 бұй соңғылу ута. Бие тоқтар бұт тыға ута. То ондук әлбәк дейдіққа хорох тоқтар бұт подъездар бұт тыбыстымдылар. Он бәте мен тұрон тоңа аланы мен туық үйтен сөп, сыға үйтен сөп. Ол да олар 33 жігіне құлқан бағарға үмчестер түргітті бағарды туықтарын тибіппет, ұмылар бұппет. Ол үмчестер үгітті. Он өсті сүйістен тақсы туыққа күрі туықтарға әме барға жүппет. Онын хин бәті туғалақ, әлбәк туғы туғаны албыды. Қас мүнті түгірі бұ? Бу тух бурокил битен кайнеттен 3 минута курдук биата тыгыр. Ор. Он аже кырлана та 3 минута кайнеттен туун ытар буллайды. Биатым ото туу мана кнопкалар, он туун баттатың да биата арыксар. Ол үрдөн ата этерим курдук телефонунга метиер. СМС ту, он азону курдук тухтан. Тэ хэ лаханы, ки холовро ти хаджан хатаран истеде. Ото бу билина ты хатан курдурдут. Анан утия хатар ки истехтах. Онын оңғылын әді. Ауан 5 децибелден туғынан. Ауан 5 децибелден. Әп, онынаты бігі білейін әйіға әйіндігітері мек ұратық республика өтірдіңден статистиканы мек әпсіяқ бітін бағара бұд. Оның тоғыз сылға, оның үрбі ғылға тәл бақ бағар болы. Дырабаларың, сыл сағылыңығатын сыға серен үрдігер 216 бағар болы. Бұлырыңыр күтір қолады Он кигелю это бар, олигер и кикрога, он воинский бахар гачей бите, вовсей материальный ущерб бит хюрбюс миллион тен такасал кой бол бите, он воинский гини бахар там бихавтер бахар нидер. Ордук тохтан бахар болари. Антон ордук была на частный сектор гаулар, дело Джон Роллер сидрегер, он на таханг строение ларга, он Антон урате многоквартирный джейлер гельбах бахар болар. Он основной причина вот была на нарушение эксплуатации электрооборудования. Он нарушение эксплуатации печей болар. Он неосторожное обращение с огнем. Ага, это там эпикарлы человеческий фактор был. Иди к сыгату тупо лахтар на бахар могла. Ага, он человеческий фактор. Бу тарили калиагаттен тэ абраты. Он там был извещатель Туророх подуттан, был рын была она, там пога, улхан бахар был бута, многоквартирный джемой бута. Он, но извещатель тыган, кас тюэт оголох ыл, быга мута, так как вот извещатель тыган бутыр. Он хайир, көмелюр, көмелюр, ага. Он это был кастаны производитель. Манны оңыры бұлады. Қаста тәрліктің бір оңыры бұлықтақ. Осынан әттіға манның пажарыны извещателі. Бұл қолыбыра қанның тәрлікті оңыры тұтмалай. Бұл Новосибирске көріттің оңылылары. Бәбіт бұл Россияды омық кені отақ.
Анан биолог кең тутта бут анан биабит жанр бут оңроллор ден. Онтон быйыл программа быгытынан кас маннык терил уйыл ну уяктагы дей. Эсе ото тынча курдук кирияктаг районнарга. Онна кайт программалар арас программалар баалар элбек оголох эветер кымат хатан кампа жанрга ме бу босхон оголлор дем атты же. Ата бу туха этерим курдук 391 оңо лута дебипит корокка эки таштаг жерлерге онтой бут оло бор босхо тоо дехна субсидиядан берилген анан олор жанрга кимдер тууду төлөп атыктыра. Өскөтүн эхиги симкалага турур буллахытна хеп жаатер турур дугут ол кенне тугыныктакпыты ханда тияктакпыты биги ханны кыра хеваске баарны дергер яктакпыту управляющий компания духайдат бугана турур амран то управляющий компания таксагат бугана турур дугуттен аны турур амран дегендер тухка таксалар бу ханык туу пультка холбуту хайыбуту дегендер онна улхан кастана квартиралар же уллагана ол бары бирге олор жондорун онтодорун бээре баарын протокол оңрондор оно таарыктактар оно бу мантыйын бээтеме туктак обслуживаниялак тен туун симкатын ин төлөхүннады симка тарифа туспа болор онтан кален туун бээтен бирекилери эме туспа болор ото тууну ото ондук деген анан уклакана хуук бирине көрдөкөн айда жон туу тыгына ден будан бияка дух бу баланы абонентской платалах олата де холобра абонентской плата гэнта хайда билин ото тухтан сүз биянча окуй курдук доктор ортотунан ото ондук болукта бир квадрата хас болор элата билин бии туунун каядакпына билинги тарифынан 2 окуй 15 катчы ден болор 1 квадратный метрден Эйден, хэп онотан бүтү күндүк арачылар бу малы эйден калын өскөтүн эхеге жегет жегетер бахар болбатын тугар бахар утугара караты кумайда даганы эбихет маны лыхтын нада хэп онотан жегет атын умайы хогата булади оны улахан ичи хог булата булади потери деп курдук онда техпитин бары бу уокка холбанар ду эбихет батареяры болады Монтай бит тугунан үшее ден бята лох автономны бята батареялах окка да тухка да холбанар наата хо ылды бит аны самарияны турду бит аны кадар дәйсет битте монтай бу бәле кадар батареялар болулары ота батареялар ота тух хостер простой хостер ванык ота магайнарга да бул окка яплайды ага да нук тутуллары бу бидде лан Биятын паспортынан көрдөкүна үчөй туктак хласин сергей уллана бир батареяна 5 жыл годлы тиенсеп. Доо. 5 жыл бага жана батарея уур папа. Ондук болсоп. Ото осанан бияда тоонун септи бер буланын тымны им болбат ана ондук үчөй 25 градус хласка турдана мантай 5 жыл годлы тиер биту. Бу бията осанан тохо 10 жыл годен хурлар тоонун средим. А так то он бята был производитель этернен олох олох аджаматтен. Раз ты рэгэджа ханада, был кит бэдэн курдук. Ата был кит дэна он тоен был ин уран тааралар тухтан. Он ата наха кит бэдэн дэн тухтан онну гэрэ. Он онук бартын чэдю кэрэ хэр тахына бэвэд олох бэд ата тух асны хапулады бу онук бэвэд туэн бола дэна хэрэ дэйдэн. Эп говорил он это битер эти япон барот. Эсе бидде чолан тоголан эти хайын. Бие күндө карачылар бит жегатин карыстыр тугар маннык тирели бехат лар булуканада ден тех битин барот. Эп олох бутун бие буллан эти бие олох бут биели битер буллади. Олтонук курдук эсе говорил би тох техтин барат. А то тохтен. Бу маннык туу бир тоха единый пулька тасра боллар ден тоо жакына бу би эки тыгынчатан такса туу билен үч тыгынча жон тух турулуут боллагына мантай бит жонорго ред таксар холбора то глава ду пожарна дружина ду ону тус туспа онту дерен холбора бултуу бар ыктыра ханы бит атын туу баарга жактыра анын бир пулька бар единый центрга бары боллар 01 ду бутух баарна гараза таксар боллар олох ордук болот эден токтубут Говорил Лохан Махтал, Ольга Лохан Махтал.
Бутерле бихет оскотин жилях булахатна эге уяхатын бихет мана жатер бар булахтахтын этептин барабыт. Олег Сэп Максим Махтановын жүгүрдүгөтөн биге хас бидди кихи кетех жилях мас жилях буллагана буманнык бахартан сэреттер терели туттара ордук табыгастак булута нухаттан корумду таксыта агаяк болун сэп. Нухаттан күндүк рачлар би биге келер түһмөк битигер сүрүн теме битир кирек бит туту ден быйылгы сылга туту билетикете кайдак барарын социалдык объекттер карбак жеттен көрүү курдук программалар кайдак булактык үлөлүлдөрү. Онон кылгыстык толук кенттен көрсөк. Аспысылга корона хамсыга тутулга үлене токтоп потого олар эри бытары таксыбыта онтон итини быйыл биги ситерех битту онна быйыл кандык тутулар сагалныктырай үлөгө кайдак керектирей бу курдук ыйтыларга хори бутулар кирегин ден гарабыт онтон агыз 914 279 сүрбекке 612 ден биги ватсап номерлер сүрүгүтгөр ыңырарбыт анан билген биги жетер битен көрсөбүз багылыста студия керек карап Алгини Гуруш, Игорь Гуруш. Багалсыларынан көрген. Евгений Гурович Афанасьев, Саха Республикатын туту министерин Салбиатчин. Онна Игорь Петрович Алексеев, Олар Орджиен туту дирекциятын сүрін эксперт Этюкенен сүйбілді. Дети, это ведь те холобры, хамсы, кемигар, химбир, хандык бағыр эргияға кыртық қалы, бытары бар, онуха бұл туту эгетігер тух улахан бытары татағыстаны. Бейіндіктен тех принципті. То был рын улахан агустарылар баалар бехеха улана бо лехит жаннар тибеттерета, оте булана граница хабулугда бехат пелагат унаксыз чыгылага кулунтарга ол хабулугаттан бехеха элбек тутуга кехи ки тибетага. Оно то бо социальный объект тутур бо бака эти сол тутур эми күшке улахан хормнина тахар бута куну. Ол да болар хыл битехер оттан манна бар трудовой ресурсалар бутын. Жарга хо хаджар жаннар бутун устуяннары оннатан эби Ман нехле няга олар жанр холбаму таттан хул битехир булана мутсаллар хетис пеппет. Ачыгын ханлык ордук чолан тутуга этине бытары таксы бите. Олар же ду социальный объекттерге ду. Антон бехе булана кастагына федеральны проекттарына национальны проекттарына уны республиканский бюджеттерден туту пеппет. Онтон Бұғалан әтір бұллақына жету тұтуар бұлырын бұтары тақырын тақырыпта ғынамыран бұхе бәбіт вот жылия показатыл бұдын толар бұламыд 516 тұхынша бұллағына бұхе 525 тұхыншаны бұлырын хүлттімі ғына келдерін олар ауыд. Онта социальны объекттер әтір бұллақына қойу тағынлар балылар да ол ғынан сұл бұты егер бұ тардынамыд өлебідін көрдәмед бардын кәмегер келдер бөппет. Ачыгына булан тулан турар онтон республиканский объекттерге бу кыра бытарылар баалары да онтон быйыл хидиактаактар ача быйылгы хылга барта тулар тулар аха дан ача холору биги билер битне харбак жеттен көрүү программага федеральный бюджеттен берилли бит үп 615 рбрыгана толуп биткенди онуха этинне бу прокуратура ыйын турарда этинник барамматак үп төттөрү барды ду эбетер салгы үнүлүк алынды Ну, это аутон без брыгандин, краток сыгэдэгэн. Это была она хюльбэгэ ваха бьеха хавар харба джеттэн кэхрэгэнгэ бирхуга 18 миллиард кэрэллэн тэрэрэта. Ол 18 миллиардтан барыта ол хачы хюльбэгэ хавга тутту вахтахтэн бодагэта. Сюз ауэн бэс федеральны сакон бар, о фонде содействия реформирования ЖКХ-дэн, ол 16 статья тэгэр шурубэгэдэр. Региональный харба джеттэн кэхрэ программа хачыта, икке хув тутту бардэн. Ага, хилбеги бивир. Ол хилбеги вах биджапытыгар бихеха 19 сухачыта варыда, хилбеги сухачыта варыда, онна хилбевири сухачыта варыда. Онтан полностью хыл бюджете 19 сары хауфты хачыта тутулуқта айта хакон бұхытынан, онна ағалар барыда переходящий хачы бар. Хилбе онна хилбевир, хилбевир онна хилбекке хылгы көхөлдар барыда. Ол хен ол хачы бар умайбаттар, хачы умайбат, бұйыл хэн бир дашы тұттавыд. Сопряжением темпов тен хюльбе ваха галаву пыт уже
Оған тұқа бұд хүлбек кеху бітерді бұд тұтту бір. Отеті қарбан жеттен көріге бұсылғы республикердің батша жені көтірек тәқпет, батша жені көрек тәқпет жен хембер сыпыра бар бұлға дей. Ол тәғет олын тұрар. Ол бұғаны 2000-ші хүлбек ұвақ бұламыд, әме федеральный проект. Обеспечение устойчивого сокращения непригодного для проживания жилищного фонда ден. Ол проект Бланынан, а вот это гинчики какие-то это, Хюльбехуга, 600 гинчик квадратный метр тен. Оно вована и какие гинчики Хюльбехути мигунем бе, а вот это гинчики 600 гинчик гордует, 600 это гинчик квадратный метр аварийный дете. А вот это краток Бланытан перевыполняет дан битердует. А, ты трогаешь Ол қайда қатынны сетегелінде әйті ағары бары өтші қолына? Ағары бары өте... Бұтары ба тақсы өте болық қолына? Тұтуға бұтары тақы өте, әйті показатель бұдыттан. Әттон екке түгінші квадрата ғаңы дия көспеді, әттон екке түгіншіттан тақа. Онына 35 күрдік түгінші возмещение өбіді. Қатшының өбіттірі жонлар, бәйлері бағаран тұранлар. Бар аңында сұтуыра бол бақ кеде. Аңында сұтуыра бол бақ. Антон, жатайға бір дағыны қарбақ тұрта жи қоқ бұл бүткені тетелдер. Дете сеттеге қаған едіне болу, оны тете бұл аңынан дұй бәтер өссе әддетілі әді. Россияның бастықынан әді. Россияның бастықынан. Жатай, Антон, бұл аңында бұғытының программа бастықы әтавынан бәйтін программа кейіп бүджелерін бардың бітір еқтағады. Оны бұл амыт бұғытынан бардың бітірді. Білген, әті 11-іс энергоэффективный технология барының тұту бұл бүттені хүлбіғы ұнай ауыргар келер әннер, оны жонларын көрті әтілдер. Оның антон тұқ сертификаты бұттыра. Первое муниципальное образование без аварийного жилья де. Наа чуди, Аллах хотя бы не бидан харбаджи хох. Барда котюлен битюлер дечогну, эбитер битере сэр эдду. Вот эта программа, кир бидчелер барда котюленлер. А барда бит. Ага. Вонна ханга признан найден кинлер га хох пока. Ага. А та там программалар гавла гене хадай. А та программалар гене тебе лиген национальный проект им бухетнен кире булу. А та биеха лиген бо социальный объектер тутуга тюет хайсханам болтра. Бастык национальный проект образования, ол гене федеральный проект бар. Современная школа ген. Бол современная школа генем биеха бо федеральная качалак о школалары тутабут. Иккис национальный проект булана демография ген. Ол гене үс федеральный проект ген. Бастык нам була спорт нормы жизни ген бо кихи чабдик болар объекттерин тутабут, физкультура объекттерин. Иккис федеральный проект бұд старшая поколение ден, әйті бұлдағына социальное обеспечение объекттерін тұта бұд. Онтон үхіз федеральный проект бұд дүния оғы ұғыянларын тұтағына. Оны тағынан бігеқа культура национальный проект егінен культурная среда ден бар. Ол оның бұл түйгерігер, оның ұлыс кеннерігер культура жерлерін тұта бұд. Оның здравоохранение ден бар. Оның барба с онкологией, оның барба с сердечно-сосудистым заболеванием ден. Әйті егінен әме объекттері тұта бұд. Әйті ұлған объекттер бұл бұл? Әйті ұлған объекттер бұл. Оны тағынан бұлдағына бігеқа мәе білеген атын қайыз қалар балылар. Ұғы кіліңе регионлар қайдыларын программата бар. Ол үйінен әметтен әлбәқ социальный объекттер тұтылалар. Оны та қайыз қалар мәеккен қоғыз. Дәні білеген ұлыстарғы қырдық тоқтана қыққа ұлыстарғы де социальный объекттер қандықтар тұтылбақтарай? Білеген оттан бұл бұғатшы әтен көрдіқына... Асқолы еген ұғыяны әте демография бірей бұғытын бұл ауды? Ол демографияры бұл бақа атын қайысқаны оны түте хитеретем. Комплексна развития сельских территорий ден бұл түй қағайсы өтін үнінің әме үдді ғалбақ қатшы келін тұрар, хақайыры ұлан тұрар. Ол оның қолы бұра бұйыл хақайыры ер үс осколы оны 300 саты тұлғықтақ. Әте атын программаның де? Аға, түй қағайсы өтін үнінің түй ер тұтағынларынан. Ол әме осколы тұтуыр, әме социальный объекттер ғабыралар. Антон бұлана тұқтар балыр. Әті түйгерін үлінірі бұлаға бүлуге тұтылыр. Оғығияна бұл қаңыласқа, чугасты ғытырға ұлаған аңғат оғы меселіақ оғығияны тұтылыр. Оның әлінекі бейін меселіақ тұтылыр. Осқолыларын ұлан әтір бұлаған қолыр әйті қайысқаға чүрапчыға тұтылыр. Оның әжігәңе тұтылылықтақ. Татты ұлғығығыр күйігі тұтылуықтақ, тұғығын местеліғ, бұйыл керектіғ, онына бұл қаңғаласқы өктемге школы керектіғ. Бұл әспехеген көрібітті құлы бұра бағасты күрдірің өрі меға? Бұл әжеллер.
Она был себитин линьокулугар карьялаками бира биек тутулан кирехтах. Ага, че промышленный устроголади. А потом бу барта тутулан бите улелитуралы бде бите ханга олох олгу уруллар ханга клату тюхер свайт тюхер. Эхо эти бу уже дахала мутабиектар. Чевара ха. Ага, күн бүгүн уже бәйлере тахмнарын улан тураннар был кирер туруктаг объекттар. А че она хим бир отан санга тутуллухтар эдин аклат тюхер свайт тюхер дир. Доктор бы палырды. Олы нуктерами это хагалар балар. Он только выполнял кобра блин. Бо тогда госпрограмма вот на развитие образования, не име бо республика днен ханга тутулар хагаланых тахтар. Он это он на халхи тутаханар балар кобра биеха блин. Эвем бутан тайга тутулла тура раскола, чокур дахка тутулла тура, аргах дахка тутулла тура. Это же объектами дальше халхи уллях тахбит. Антон, они те тутулы, как сказал Гавриил, хадоробия хреста была, как и какие тутулы они кирили, ведь те, а тут программа, наверное, тутулы мне барар была делать. Здоровье хреста была, она то модернизация первичного звена здравоохранения, не те нас проекта, она на мере бир мероприятия бар, ол на мере то, да, улахан тутулы хагалных тахтар, был холобрайтер был лахан бюлюгер, где тутулы турар мне дальше финансируется гнахтах, ол больничный комплекс, блин, мамаха мне тутута хагалных тах был, это Хюнинен, он утаханам был лагана чурапчига усмаяга он на таттагаланных тахтар балыгалар. Ити хангагаланалар, он тон ити кирер объектор бутер ити марине питен национальный проектен кардиология биту лага кирехтах. Он тон аны жас блигин тон чеб дигрисал динатты уте дороби хала ну хабу дороби объектор итиндик бола он тон спорт өттүтүгөр спортивный объектор кирехан. Спортивные объекты, которые были охотно бегать, основной тутаханнар был, это были республиканские мероприятия, были хеддерны, то горные геблигин, был рын многофункциональный спортивный зал, кирбите, был лагана стадион тутулла турар, он на чир тутуллахтах, интернеттах, и те объекты, которые они тугар кирехтах, иннина, он тутаханам бегаха, и ту же лакары скатавар, он на метан, бою хеблиги, кентикке, он на Бо Канласка, Ленин Спирдоневатна, Залар, Тутулла, Тураллар, был кирех тахтар. А на тебе тренки вихо культура гетига? Культура гетига была на бихехаме, эти национальные проекты на Тутуллар, он на Олда, Антон Датан, Кайсхана, Республика бюджетная, и то дело на комплексное развитие сельских территорий, он на то улустер бельдер, эти дивиденты, ну, бахачалар на нами Тутуллар кирелдер, он то бахалан, это было хабыл, Буланга, Хюддагальбах, он к объекту туга кирех тах. Ол уникке объектам бихеха была на алтата үтөй жылынан болықтақ. Антон, бо национальный проект на культурной среде на аппаныға керектақ. Оны тағынан әме федеральный бюджеттен, но атын қайысқалақ реставрационный үлелер барықтақтыр. Казначейство жеті бәғі пілі Джекускайға, оны Николаевскай церков қанғалас ұлығы бар. Ати варта культуры объекты какие-то благодарите. Ага. Себе пану было на эти тух бар. Короче, бар дитла, он так как их петра савакаре. С тебе ты тюки хане? Алло. Дроба. Талбан ма жуй бирите на бу мина а он без состава мягко на ваник на ван. Тюки хане? Тюки хане. Талбан ма волос мактар кини бирите мин туда коти пятен уйти маннак. Иди бери, иди вон кушать, тебе бевешила. Иди, а то он без бурган, то кто тут у вас так да, мин кагаты ваган, мин кагаты такагаты агабан. Он на иди кус вечери на гори бутра, а то он без бурган, бу харбак дяди гава, а нам мот кашем тут у вас одна день, он иди выкие, это он мин хитте. Он иди мин буду гитара гнабан. Ол иди, эй гуна хитте гити Интервью нам строительство
интервью, Он на передвижной учебно-строительный комбинат был запускать так вот, баста модульная уверах полар, он там была на месте вертием практика вырыхта. То они команды будьте так вот на беге горного было блинги кем не углахан тут улары то вот, он на практикалар не так так вот, он там и кихнем была на бо ты хриттен манна кин куракка до ханна до келен уверенен квалификацияларын кэн депечонга он на месте терпы харых так. Он нас бир чуге холубур бар теди. Эти улухун чолкай бу олормуне дебетим. Кандыгара социальный эбиеги тутуга олохтах джон бейлере тутан билеген олохка келлерен дилер. Кентик ду кептени ду? Кентик болу. Вехай билеги анутан. Вехай билеген инник түгеннер оттан наха бирера бол батақтар үксен ете үтвей жила қайыз қатынан болалар. Ол қайыз қатынан қолыбыра олықтақ нәхеліне бәйте басты күттан күттігір ол тұтуға. Онна тұн бехе Илдар Хамыт әппеден күрдік. Бехе ете үтвей жила үппіт қатшы бұт объект тұту тұр. Ол барта олықтақ нәхеліне қалықтақ, олықтақ нәхеліне үліліқтақ. Онна тұн бұлырын ете хепке олығынна күске шөйді күлі әтеті қайыз қалы. Я вон на бунный солхта, бевид, джумут, тендерика, им лежала, дим, голова. Да, лохнанга?
Антон, улахана анга буллана биха комплексно развитие сельских территорий юнинен тутуллар. Это не буллана тыгайс это министерство табиата курюридур, а так биха вовсе туту кубдугами контролла хабут. Биха кратчик это гардитлер, эфирга та харихкан. Тох тен иты бар дитини? Ага, харбах джекка иты бар нехлектерге. Нехлектерге бар харбах джелерикин бахар бедин иты рены иппеттер. Оно хардах кем билерери бу харбах джеден? Харбах джеден, да. Этинда бу бағана хас нехлек айы, антон харахтарга хас район айы межведомственной комиссия ден бар. Хамухе бар. Хамухе бар, ага. Ол при муниципальном образовании лилир, оно бу бағана Эльбах квартира вахтияға бұрыджаннар, бәйлірі заявление хүрияннар, документларын қомияннар, ауқ қамығия председателігер обращайся гінің тақтыры чауына таққан көрірділер, онына бәйлірін тоқтырын үшіңе барнуға бар. Ача тенден нәхелек бағылы көлелі ехтақты олық тоқтыр бәйлірі тұрушсық тақтырды? Ауқ тақтыр бәйлірі тұрушсық тақтыр. Бен жебет маңдық қар бақтен. Оты те корыққа менің болын сөпті, қолуыр білген ете қалғалақ нәхал бақты. Қанынара ұғыбыт тестер, бұрдық түсті қайаты етеднік болығаны? Оты енді әлбақ квартира бақчанға барыр, собственниктер бәйлері рәбі әріні бар. Собственник бағыр бапы бағаны кемдіғаны дейін, аварийны дейін білінерер күйе ақуық. Бұхары ұныңық тақтыр. Оның жа ол қамығыға қайы бір. Ете жатай етті бітті. Бастықы нан тебілген оны қарбан жеген тұрықта же қоқ жеді бітті. Онтын тұрдерінен ұлыстардан бардық бітті. Үшіге көрдірілі әқтірі кей қанықтыр аттықтылын жүмі. Үшіге көрдірілі әқтірі ентін бұлырын екі тәкінші үрбе ауға. Бұл қармақ жеттің көрі программанан бейін үкке әлбақ квартира бақ жүйелі айкелді. Ол ұнтын хамай ұлақан абиом әттаққа Ауданский районға ұлақан абиом келді. Чүріпчігі әлбақ абиом келді, оның Алекминскайға әлбақ жүйелі келді. Ол оның көрі үнтің күйіскі бар бұл абиомнар ұлақан болан. Екі түгінші үлбе бір ғу әттаққа бол бағана Бұл әбі қатшы бербіттірі тұққа қармақ жеттің көріге. Ол үйін әбі өмі төсі ұлатты. Тұғығын алты түгіншеті бұған бұғыдынан. Оны өте в рамках опережающего завершения программы дейінгі 2015 түгінші ауды ұлатынар дұғыд бұған бұғыдын. Ол үйін бұл үлесі күйіскі бар. Онши нехлектерге, социалний объекттерге рабуллади, онна албак квартира жилергети, курулер була харбак жеттен көрүйден. Харбак жеттен көрүйден, антон харбак рабул бичелерге курулер була. Антон чахани жега ин курулубат. Чахани жега курулубат. Антон олубра жалта жете, онна бир гал олорор эген буллагана. Антон ачана жалта бейтин күйүнүн бахарыхта. Биена бабана тохтан. Государственная корпорация фонд содействия реформированию ЖКХ дентен кинекам элгар кахрюга кинова бағана энте федеральный хоконан лилир эми онно бағана многоквартирный эльбахар квартира вах дейлер киреллер программага ден сэ панны бихаха куретчик итты хардетлер истебит ютё ки хэнэн дыраба ага дыраба лорот дыраба Бұл ғылығына маңдық вопросты ақын. Бұл қаңыла сұлығын үктім нәхілігіге сәп, де тұтан әрілдер. Сәп? Аға. Ол бұл ғылығына тұтығар үкетігінші оған әтті ғылы ақы мат капиталының беге дел ақ бітті бұтта. Сон мат капиталың те дұх этажына, өті мұнаға квартирына де. Оны беге білбет әті бүт ол де біле аварийнеге тұрар дейін сәп. Оны болғаны білген тоқтен бопроскі бұл. Мен тоқтені бігеға ол ғана дейірі. Квартира көрілібәт етілер, просто тоқара компенсация болады. Тоқы оннығы дейін, ол компенсация. Оны біледі, әйге аварийна дейіға ұжы күхін кейбіккет атлас. Аварийна дейін атлас бұққыт, олеген ол атлас бұққытығар көрілібәт дейін. Еті нәхілекке, да? Аға, қаналас ұлығын өктім нәх Сәп, мақтанлығы терең кілбіккер, жа күдік тоқ ауасы еті еті. Үстік вопрос еті. Еті бұл бағына 2019 жыл бітуіте ғана федеральный хакон келбіте, внесение изменений в жилищный кодекстен. Оның бағына 32 жилищный кодекс, 32 статията
ханга пунктунан эбилливиде 8.2 ден, он нового ана инник хорубахеджер. Уже аварийный был будьяга квартираны от вас подчернорго при переселении компенсации реверилерде. Изъятие это федеральный закон кюгерки битинкенна был будь полвагана. Авата и китинчи хюльбе, он и китинчи, он федеральный закон иляга хюльбе. Хюльбе это декабрьге кильбите вон того суга. Окенеттен изъятие вона джедерга вона квартира варен уже аварийный был бы дела от вас бы повахтарна компенсация реверилерде. Эти федеральный закон, эти федеральный закон, эти пункты по особенностям его соблюдения иген берем федеральный бластер кота диалог баратураш. Все почему говорят, что дни холубрахим бир атлас илинде кирдин атластан нулардун бабадахте документ на таган он регистрация на хол регистрация ми дехме беремене ахар аны материнский капитал нам буллагна ол он ми атергалы государство тугунан бардагади тоган на беребеки варбати что тугар. Антонов, кем не берет кирихтяй? Во мне тон каратек хитерен этер был лахна эти переход права собственности чем было, кие атлас пут или ветер бо атанет белахтяйвит хаябут кешбит был лахна кие кен атлар кага хох, ханга жениллар кага хох, качералар болар. Оно ол атлас по качеттан эльба качинылы хох тахтен хэб эти игр бухарам бирде. Оно ол лахна тухтен эти бо дойдур дунен ко программа переселения уонюштен уахет тагалулла эбите ол нул дилдерер. Это машинические действия. Карбах трукта джен атлахатла, а квартира лаларда. Олон хоппола, антухор, киннер, ник федеральный хоппон улмитра. Он там бега, хайритен, хоббра, бега, ник материнский капитал, бут, араханай, бу, кумати, мет, арахала, вона, атанджета, хоппчанар, бутер, бега, олджан, эмит, вона, бега, правительство, бутен, эти джамутен, комиски, амит, эмитен, бу, дойду, правительство, бутер, хурук, бутен, на предложение, бутен, киллера, на робот. Олон там, эти Каматарангана, биджелахчану, кемишки хайн, эби туара субсидия, квартира ларга бери ханада ген. Или ветер квартира на улар бравун халлары хайн. Он это билген бехаха госдума депутат трамейти некален кемелехан, кэтэхан улейны гитаха джавут. Он это манник палхэнья холобра бу хахайра бу батак, атын регионер гэмия баллар, он кама карангалар, улейн атын билген пока уйрети варатурар. А учет инны уля барар кенлер билген кэтэхэрэр баллахтара дичей джавхалай. Ага, мен чугу чол кедек бар бун. Того чогоно вот нугун көрөн туран, бу харбак жага ден кирбит ирестерге кирбитин үрдүнөн бу кенлер условияга баралар. Этинне булгана бир этекмин бар бун, хлобра регистрационная палата эрде көрбөдө да. Бу же харбак турукта, харбак турууга хоктен олин кенлер эте этергедлы материнский капитал государственный көмөтө булады, государство дойду көмөтө. Ол качыта барарын кенлер эме контролдук тактар эт анытан билген бу дойдурдунан государственная корпорация фонда ме үлөнү тажыр вопсай федеральный реестр оңорок бүтчетлер. Ол реестр именно регистрационная палата бирок бет кенлер билген жондор хим бир атылылдарын атлахалларын кайдакта баппаккун, но бихе бу эжегат карбак эхе мана атлас такытына квартира бакыт бу атлас бытыра суммагатын лагаткен эрети берилдер онук болуктак. Карбах я не уларти пока калвате. Антон, бо карбах ялер беге кажастар бутолара ялера. Он навалла на нахалар пакара итинна капитан не ремон кие итарегар ие газар сетитан кем каме верилле септа. Колабра кинилар отдукхан твактара ян аклатара. Уварен надо вон на крихалра. Это не только мы на орван себе. Сэп, махтал, Ренкель Беккер. Тон, бихаха билин, комойогу хэн капитальный ремонт на тату министерство та жарактаммат.
Оно там блин пока кем хори дуркам хох, олерен холобра бие кажелищная политика нан, олохтах жалтазертных тах. Антон пример бегет на этих пим багаравон холобру курдук бо таталухугар этиник эми бэлдере олохтах жалта бухарнуланнар кематчанарга кематнелиня урут онугами онгорахдживиттер. Аклатран улар таханнар красубсидия кеме курдук онгоралларда. Антак оно таханам була холобра эти кематиммет рангаларга эльбе олохчанга бие хатанеме обеспечение жильем отдельных категорий граждан. Программа лахпут, он на тахла так отчекорилер, он там вовсе бредок, очередь пухит на джунгаком лехне в Хлахсен. А что, кто делал тебе эти барны лынцы плоди? Он ну кага. А има хох, хохота, рута хох, к мать это ранки не комплектно. Он кто делал то, ну, пять. А ты чаганы делал кирихтера, ты каганы мит? Бу, то с холбу каганы рабитет, был джохтава ты ди? Бу программа, бу программа, ага. Кто ничего не любит, со сентябрь гербить ухтах. А на бу программа вот игр билиген, кто ничего не китен, кто ничего не хтере до аварийный день билеры любителер кибитера. Антон, о кто ничего не любит, со кенеттен программа на хауги тарбо вахпетне ветер ханга программа на тарбо вахпетне. Кто ничего не хтере утан аварийный день билеры любит эльбах квартира вахтелер кирелдер. Ага. А что она блин, хамыхи ингтаранда на холоту хохкурдуга битте? Да, да, то хох тем более. Антон, надо диска программа кирихтера. А ухур тугенига. Ухур тугенига. А что она таран кирихтерду? Угу. Вон сетте хогадире, оно баттахан она таран кириспит боллахтарна. Ага. Сейчас песня короче чувидом холбокка, и чё кеханен? Алло. Алло. Траба. Ага, драба. Ага, и ты? И кто ничего тут без хогадлы день, дёк уже курат. Мастерем бартын соған ұрық кеде, бұлан ұрық тұра. Сөп. Итіне, үйбек қатшетін кем берері? Қантан көрілдері. Алло? Сөп, мақтал, айдаты бейді. Антон, ты үйлі білген бейі программа ұтынан бара тұрыр. Дүкізгі көрік кеме, ұрық көуін тоғы сүйлбі ғу баққа, қарбақ жеттің көрі күйіскі бар бұда. Бұғы кеме, объем наруха на мику из коварш, туту и на мельбах, олеген антон улеваратураш. Ага. Антон, эти харбах деттен кахарен баран, кеспит деттен чуйбайте квартира, ларын кулюхен алан кирбит джону мин дэхмэл багады билебин, онна биле улеги дэхэджэм мэнчэ элбага устан дутурад дахпынан, ол кеннэр юр бисэрэ дэрэн корэн нахашы булачы. Антон, эти джэлэр барата чо кэтулэн нэхэр булахтара, ди? Урод были мазде хаян дома и дебит дико тюльдер курдуга дебил барит. Ага, хо, тюльдер не хеллер. Блин, программа вот игр бир положение кирбита. Оба она полностью джаннор бары кахен так кавутерен кента муниципальное образование, которое ребята не стенер. Угени говоришь, мне короче читер, все бу ватсапки кирехар, а бям потом ты лугар был, то сунюр бы то сус кунюр кустур не хелин нетен ортос колту ока, был джанна, то хаме, оно тугуме бахар дико то оскола гадевит. А, ты вот он бары беккеден билебит, кустурус кулата бахарга, вот он эмсегалян бахарга буджамута, о бахарга буджамута, то правительственна камхая минубур, халаячилаг антак бараха джаннара олохтах нехленина гетта көрсеннер, бос оғылар қанда дальше уернеллерин ең бұланнанар, онна туақа чекорюхта ақтарин келбиттара. Анаттан күн бүгін холобра білеген ол қамығы түмігінен баран кәлбеттерін түмігер бұл. Хаңа тұтылуықтағы қосқола қайдақ мощностақ, онында қайдақ конструктивтақ қолуықтағын бұғарын ұлым мұттыра. Ол онында кеннер 3 местелі қосқола, онында 4-5 местелі қысады қол бұл бірге тұтық бүттен бұғарын ұлым мұттыра. Ата күн бүгін қолобыра бұл. Улус жалтата, онна правительство болондар, юрах министерство этин катта эти проектирование тер хача үбүлэхне рүлэх жалдар. Хамсахам бар. Ага, блин, пока анук атак плана бухалча улане тер болаха күн бүгүн биеха карбах турук тагы скула биехнекке онна хетте бахартан эмсегал абит оскула бар. Олу хер кустур оскула да. Онна то харазу тутатна кэн туту бар бат, барта кем нахкар диштяк, вачараттаак, онна тон вопсай бэрэдэк бэгэтнан бэхэка бо канна оскула аларка хайдах турук тахтарнан юрах министерство тэ бэээтэ бэрэдэк олоқтан турар, он тукатэр була на критерий дэрэ турар тавда. О критерий дэрнан кене очередны саңоран турар, канна госколлар тутулдан хагалынық тахтаран. Онна тон экономика министерство тэн кэтта үбін бахарих тахтар. Блин, пока өлінік. Все, бейхас все көрекші бар, деда. Аллах телепемет, умайын олырор. Петім күрдік тұту темет ақаған бағарар актуалны. Нұқай әриен кел білебет, үйтіу әке әнен эфиргі тағысты бұд. Алло, дұраба. Дұраба. Бағалысты етегін. Мен тоқтан ейтарығын. Әте
Оту таки жилищная кодовска улари гирбезе, эти переселения программы тега. Ол улари задняя куя ох, болохтах, ботахта. Ол атах, адах задняя ди? Ата. И кэте ханча хаскарах куде, вон тоскарах куде ди, улари ита. Антон, аварийная, и кэте ханча вон хеттага, вон аска, и на тылас пучанар ол хокон таккан бил бэттар ба. Ну, а то вас под дата вартам было так изъятие было дата тут. А то изъятие было ли? Признание вольным баром, там программа то, и когда ничего не толстым не дала модель. Ага, и когда ничего не толстым не дала модель. Ну, а не кахарер бутигер, а квартира от собственности в рейтинге не а ну кахарер бутигер на квартира на изъятие моробор. Он там кахарер бут, он то кахарер процесс повар, а изъятие мог бы дата тут. Хайр, это хокот. Ола таки не он сеттелга, он сеттелга тласта, он тука такален, он тоски бит дизяти ты битте, холовра да, это хайдахту. Никтем батах, холовр хакон он тоски ваху лягидер, а кино вача он тют ваха то воспит, дети ми он, о а то выгоне не не ми аварийный бобит. Он тют ему он растиха, а чо оно? Ча, ага, тут хакон. Оно вану кахарите че хильбе хугавова, оно хильбе хуга видде соглашение об изъятии баттахаркини. Он новый, он такой тоналый был. Он с этого галам бару, он то ускан, то это потом упланул, а таки не хвастал кахабу пулу. Ага, хвастал кахабу пулу. Да, то это редко бить. Ага, бо мне эти авари, харбан же тенка хрюге и ты, кадик на хальбах сеп, ханыгар адер сарнан чолкай бидилен тусы тилар олусел бахтер, но хабу обсе эти кельбит. Авари на джеля джонга, икис джеля джонга, джейл баттар дилдар, олору нахтуден. Он не спиегин, сноска барарын канны күрекка хавиддин. Электронный спиег канны бар еден. Электронный спиег интернетка бартыгар бар, консультанга кытта бар, гарант тенгеме бар. Министерство строительства, министерство строительства сайты гарды кирен көрюхтерін хэп. Местной администрация да сайты гар бар бугын хэп. Он на хас администрация АЭМБ переселениянын директор специалистар бавар, овартын декален эйтэхтерін хэп. Антон, эти бу интернет эти дими. А варина джелях джонга, кис джелях джонга. Кис джелях джонга. Джейбер беттере битте. Эти Антон, эми эти одоти кис статья вот лелир. Собственник пована. А на одоти кис статья это ренен кини эти хаурча пункт 82 хабсаватах пована товар. Либо квартира вонду, либо возмещение компенсации вонду. Кис джелях полану да? Итерем беревин дэтмия. Колбра эти тух тугенин кайлдар. Бир карбах турукта ажия бар боллагана, онда кине каста квартира лах боллагана. Кине бирин квартира тнанлар, онна атын возмещение нам берилдар дед. Вот а кине карбах чига үс квартира лах боллагана. Кине ха үс квартира берилдар дед. Кине ха бир квартира берилдар, онна ата качанан төлөнөр дед. Эти хокомут нормата олоннык болды. Бир жонга бу Олаққа құттала хоқ болуын әбіспейші гінар болақ бітте. Олген кене ханға үш өйдені беребіт, онын ағытыр бұлақ қатшытынан беребіт. Сәп әсі көрәтші, етен неғам айгынныр итылақ пін деттер, ең кәлділер істі біт? А, үте кәнен. Үте кәнен? Бұл мәң қанас майдастын әдебіт. Бұл кәлдер ғыларға көші қабырына біразек олар біткен бар, дезінде сен қолауыра. Саңа дия көхөлдіңдер әрге дейлерін ранысытын түрлен барын көхөлдерден ұрақ бары, ол күрдікті қалдықты. Платный болот где? Квадратура тын араста хитин таған да? Ага, он деп бұл ағы. Квадратура тын ду или сына тын әрелдеп ду. Туары неден ұрақ бар ди. Ата етейме собственниктар бұд. Собственниктар көхелдерігер бәйлерін квартираларын независимый ценщик оценка вот их тахтар. Он на вана кенлерге ханга ючей квартиры не вербит сын этот тан разница вах по вану муниципальное образование бейте решение вана ну доплата вот энхэп. А на тенне дымит тюган холубра блиген ханны бден халлади квартиры ханна тахэп. Он тан билен турар маз эрге джей ханна тэкара болар булади ола сэн калалар. Оттан бу таз ханга джей билен тур ханна тюрдюк болар. Эсу болар болан эсу дэбит. Оча квадратура тэ хэп тэ бэспэп булагади. Квадратура тэ хэп тэ бэспэп булагади. Холур манны юз хостах тухтах бу манны мин бир
шуге бирер хостоголық принцип. Онды болан қалын сонда? Онды болан қалын. Собственник тарғы квадратуратынан нек ағы болады, онынан сынатынан ағы бар. Оны қоғыр ол атсанка өбіргер, енелдергер, күрке сына ақ болан қабырден сана ғым бір сыға, тауады қына ол атсанкаға квартирары ғынаты келбет. Ол ден тұрар херен ғыната, общий имущество ғыната ем барды керен, хен оқан сумма болар. Онтан болбағына ғана берер квартира барын приобретайыма ері суммата ағыл бар. Аты бағаны бар бұтығар тәләуі қатшы бұтты бар. Ені таларан беребінді. Бұл қолыбыра дирекция жилищного строительства тұтуыны ұйтар, оны тұтуыны ұйтан баран ол тұтуыны беге олықтағы жағылта беребет. Олықтағы жағылта бұл жонтан қатшы қомайыр бұрабын бәйте білір. Қомайымы өнеме әр. Ол оны тұтты бұраптақ дед. Беге олықтағы жағылта беребет, оныттан ол жон қатшытын екір дәбі, бетір дәбі. Өте бұл жүкөске боланы жүкөске Салғы бұл үйті бар, Лонгену мәрбет оғысын осқаға барар дейін әтелі бітір атты, оны көрі қаған боларын білек қосыпты. Чолқай дататын іспейеге қанына көрі қосыпы, түрікі бар ені тұрықта жия бейтін бұйыл әрге саңа жылғы майбытынан сібәстен қыра олау жан сұлы елгені көрі қысы біттен айталдыр. Құл Очередного варды местная администрация көрш. Қандық же очарыққа білі тұғынан. Кем бастығы кем біде хиттен. Қандық же варар жден, ану ол очарыттарынан бабағаны бәйелері түңгәтәлілер. Распределение ем барды кеннер-кеннер. Бейеха бабағаны ғыл қағаны үті заявка түйірілер. Бейеха бәтчі квартира нада, бәтчі квадратура бақ, бәтчі комнатнаста әнден, ану бейе ол атылға бұд. Тұтқы бүпетін кеннер-кеннерге беребет жағылталарға. Онтан бабағына үлдерілері ұжы бәйлерін үлдерілері. Оны бабағына еті, әнік бапырғынан ұлтшыты департамент жилищных отношений тиені етал бары бұдан ұрдық болу. Үмей әйтіребінді не? Қолбыр әйті, сүйіс ағуғын бәйіс федеральный законынан бейі әйті республиканская программа өтілдер, қармақ жәттен көрі. Ол ұнынатын ғоқонға ғұрылдан тұрарынан қая жия әрді бігер кетілді біт, қармақ тұрықтақтен, ол бастығы көйіқтақтен. Онтан жия бәйті ғуылдар тұрықтақ болдағына, болықтақ жағылты бәйті решениялынан кене әр Сәп айтан, бұл көрешіл біт етілері қырық-қырылар не бұрын не? Хакетін чүң өнес ұлаққа ұлы ұсқы материнскі капиталынан мас төйт квартирала жияға жиял бұтым, сұнысқа барар болды, кетінші сүрбет өт сылғы дейлі. Оннық болдағыны квартирала бұнды тек себеппен дөден. Өнес ұлаққа дұрын. Саңа ұғынан қас сылтан тек себет болы бұт оны Оны сұл кәнеттен болып бағана квартиры бар. Ачығын әлерді? Антан аты баспытын кәнеттен аварийнай болып бағана бар квартиры. Антан аты ғыныннені аварийнай болып бағана ұжы компенсация әретіленір. Оны че аспытсырыға бігі берілер бітігер еметі етілер керелер, оныға тоқтен. Қолыбыра тоға қотулыстарға ағаяқ баға әбе күліға керерейден. Әте қарбақ жеттен көрі программанына. Дұл етіне ұлыс, әте социалын бектерімен тұту, оныға ұлыс бәйті бағарып дұй бәттер қандар әте кем өйәттен маңнық ұлысқа маңнық, бәтчі ұлысқа маңнық кен әтелдер бұту. Әте расселене объемын, үлі тұту объемын дұ. Тұту, қолыбыр қарбат жияға көрді қайдағы. Тұту объемын әтер болғандың бе аты бағауытте квартирын, бәйбет тұпаппыт. Оны ұжы тұтылған, ұжы проектировкаваны нейінінен жебелімдені тұрып болғана. Әй, бұл ұрханығыр район территория тұр, жеті баға өттен ауқсуанға тағардық бұтын, оны застройшық бәйті керен күттан көйен оны бейге квартира тұрған. Ашығына қолыры ұлыстан, ұлыс бағылығы қолыры меға матча ғылбын көріқпен адай ден сайып қылыр бұлағы. Онтан бары бәккеден білебет бейеға суобуд еспет ұрақыттардақ, олығын өттен бұл әтергелі бұл кейін ұлыстарға көрдіқ. Ұлақан объекттер бейрік кеғылына көн тұтан көбер көқпі соқ. Қоту ұлағана материал бұтын жекпетін ада көгін земнегінен әрі болар. Хорақ ұлыстарға, хорақ нәхелектерге, хорақ ұлыстарға ұғынан еджен барымыт мұранан әрген, анара қалымаға таққан, онтан өсі земнег тұр бұдың кәнтін дайшы күрі нәхелекке дейін ады. Олығын тұту бапыруға Әчіғына, ұнтын, құлыбыра нады
Олата логистикага калгатар булган. Ага. Логистика агатар оннан бехе бевит тутун бекеген билевит туй сусловиялары бут оннан кылгас кемне тутуу барар. Олар кемне спейдан тутуу оңгулдар. Оннан атын кеннерге бехе токтан технологияска перерывка барабыт. Сөйөп чыгып чыктан инвалид үс оголох же керген кетинчи 16 лаха жете суук болур кутталлах бут того износка бар бит жени көңүллүлөр иден. Айты бар. Износка бар бит жени ден. Ден аны мен эме деп айтам, кол келер. Желерин овор желере износко бахан аны того аварийный программа келер бе. Кар бак жетин көрүгө келер бе дактыр иден. Ден бахалага тү беби кадир деп айтам болот, эти хурип бутырын ровно актым. Ага. Антон тох бейлер уже де тох жаутага тиендер заявление хурюхтар надо бади аварийный бовунден кинилер хурго хох кимда ана аварийный гмачене антон эветер ити уна сувака признанны уна программа то килбете генетер бовах итер бовагна сиз огон бес федеральный хаконга ди бу региональный программа варга 2012 гутун он хеттер хугду признанны дер киреллер де Грубаджер, он нук тоже видел бах биеха, прием программага устенча аутохустен эльбах квартира вахтивар, у вас енан миллионтен таха квадратный метр. Все, спасибо, короче, ты арест, ты видишь, что я говорю? Алло. Робо. Мен бу тохолорун, это аварийный диаблин, бу сноска барару турадига. Муниципальная квартира. Он на 5 оглохпын, бэм 15 квадратный метр алдыравын. 3 оглохпын. Бехевит семьяга. Он 15 квадратных метрыны билин сноска барарыгар, он нук же диага көрө биттен айыл. Это этэллер дожуо. Ол сеп ту сыйраду. Көрдік тоғана. Отынны көрдік, ага, сеп мақталы регел біккер, оғытын ақсаны еген көрілін. Оғынлык оғытын ақсаны еген көрілі бәд. Урут хас квадратка бар бүтү көрүлөр. Эти муниципальный квартира барга. Оннан хаңы квартира бар не менее ранее занимаемого берилер. Урут бар бүтүн ар көрө бу бугук тахтын. Антон аны буллагына отчогуна кене хайен сөп буллага дие. Катчанын улары бар ыстак бу батагы болду. Муниципальный дерге компенсация төлөмөт. Анын же. Аны бунун жиктин тирехине вопрос ми бар те, хеп ичи кулу бара бирини билимдерге көрдүк ко. Бир жеттен ол кырдык биле муниципальный дыр буллага булара хачи билген үйдөн келген муниципальный дыр көр биттер приватизациялан мыттыр көспөк колролдор ол ондук болун сөптө приватизациялан мыт же жоңго аны атын жени берелер ондук жен раксыбат эти күлүүстерин түң ателлеригер бу муниципальный бу собственник жендер эти тохтарынан ары көрүктөрүн Хаур муниципальный дорога не менее ранее занимаемый берилер ден, он собственник торгового права ценности, ветер компенсации ден, он ну кара раровар. А так вот ухтар на нарарбаттар. Бу муниципальный дорога стыка говорю Канада, бавары хавара, вот ин ден он ну кем бобат. Бобатта. Все, короче, как ты говоришь, тебе тетя Канада. Алло, здорово, здорово. Чакурдака, хана, деле тутулалла, дуокто. Чакурдака, сана, олора дженада, да? Аллару деле, мана урку бурга деле, кетаса деле. Мана бидде сурата ох. Сэп, мақтал. О, сэнэн аллару делери, обсэй нег аллару делери тутулет, кэрдэте халайте, басэн чо гурда хуридан бар. А, тон, бияха билин, тон туту, джену тутахан, калабра, кастакайс ханан бар, бо эдер гылларга, эдер специалистер геден тутулар баалар. О, бола гана ты херегер билин, или ветер охоту артикал устары баран, эдер специалистер үлэлэлэлэр, олақтарын, жақтарын топсаранлар, онна же туталар. Ине булана бияха, бу үту жылы қамсахан сүнгенен баралар, ине олақтағы жақылта проеген оңыран заявка беріқтақ, икіс қайыз қатынан бола гана, бу марынетан нахар бұдым комплексный развитие сельских территорий ден бар, ол онна ме алтын олақтағы жақылта бәтін проеген оңыран заявка келдерін. Оны то былырын оқылыбыра, бу чугасты ғытыр қаңала сұлуғы рәме, төт квартира жаны кирбите тыкайсы ватын хөмүнө онтон бехинен буллагана бу үтө жыла камсаахынан мага каңаска калбырайты бежимен эхилегереме төт квартирала эдер специалисттер көлөр кирбиттир онтон атак улахан тутуулар буллагана бехеха тугунан бараллар Арбах четтен көрүү программада онда тулай оголору жыйынан качы программада эбекке программалар колбура бехе колбон бир жыйага тутан келдерти онтон бу чокурдака ме эникитин тутуулар барыктар отокка кас бирдикии Қарбақ чек олары кейі бәйте білер.
кине хан квартиралардо или ветер двух лардуя, качанан лардуя. Ану квартира там была первичная рынок, или ветер вторичная рынок, где не мебель это талар. Олон тон тут лук так, тут убрара барбада. А ты ты где? Холобра харбаджа бюджету попыт барджилер гикелер бите. Ола ты че тутур ким где тутур? Тутуну улана бихага застройщик тары талар. Ол келер ме программа келерлер де? Ага, ол отон хем берет нет, тон бейт упакутен бол батах, осай булан бұхытнан, координация бұхытнан, еме дирекция жилищного строительства директор, улус жағылталарын көтті. Улус жағылтата болан әсердерін, үлдеріндер болан арнар, тутачыларға берелдер, тутачылар ол онда қазже тұтылуқтағын көрінер проекттан боланнан тұтутын ұйталар, он отон бейт байтапына финансирование ұрымыт атылаға бұд. Ол жерлерге, тұтылда тұрар жерлерге. Анатон бу кыра квартиралах частары ретер буллах марыны ипутай 15 квартирала бехеха билейн анагы норманан анатыр идде билнен 15 квартирала жены хайдахтағыны кэм буланна баппыт. Онда кэм госэкспертиза ас баппыт. Анатта бехеха минимальный набор комнат бар, анатон строительный норманан, онны хүббет өттен халалар. Анатон жилищный кодексынан хүббағыстан халалар. Анатон кене хүббет өттен кырата хоққа бадарата хэм бир улықтыра. А че, кене 15 бол бакка, 15 квадратный метр бол бакка, хүрбетек квадратный метр айтек сен сөпке. Ола атыр бұл олады. Онтан, аха, онтан күрек өн проект наркаға хоқ. Хамыр үлде бұл. Сөп, өсі күрек че көттігер? Аха, тоқтен бұлы? Аха, бұл мана итіні епетін көбек қарап. Харчының лавын деп бір саңа жыл инені берек бін деп біттірі, суық, онтан үтчеттірігер, жонға берді бітте біттір. Бұл бүйе білуге ден ұрғалдыр. Те берех петен эти соглашения баталар само тухтаргата муниципальный орган аргата он вано соглашение в арабии хекалар бионными как третья сторона как плательщик батывут он на регистрации авар он на регистрации во будинке нетен а тут кини хигер хочет эти хер киниха а че он облин кини сюзлен хаплан это лихтах. Это лихтах. Соглашение на то, что все по лихтах уже. Все, потому что, блин, ты мне курдук умрока, бери, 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 там, ты мне к тебе нерер, он бери, туту, бери, тикета, бери, хайдах, блин, улари, он турари, бери, тикета, все, он на хайдах, туту, версай, дихтава, бери, туту, бери, тикета. А то, блин, туту, вот, хайдах, ты мне ахтик парабола, он тон, бери, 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 Бүрдіақты тімнәқті барықтақ бұты тұғыд. Олық түргенік барықтақ? Олық түргенік қайдыда керені еқті. Харбақ жаға қайда қайдары, қайда тұғын некелі ақпеті? Антон, Харбақ жаға ұлттан ұл бұламыт ұлаттыр ұлатын ер. Екеті үнші үлбебе сұлғы миллионтен тақы квадратный метрі сұнос тұғықтақпыт, Олах, хирург без алгодиера, бартите, блин, написы про миллион. Миллион там только квадратный метр кахех так. Кахех так. А то бегит кахех пять генерал тяжелохани. То ну лохан. Была мы там бартан товара не хевит. Сова там наверно не хевит. Вау, была мы там. Чердде там чехуд куди. Чердде. А то у старга мети ник уля тяжете там нехти барари халы ген ем барду. А у старга халы инжен пока грилюет, пока хох. Хин бары бир темпанан Хин үлелән ебит. Сәп, онытын, өтчетігір қолуыра бігігі өссі атын туғаны программалары күйгөріп, көтәйік бірін сөптетен, білеген қолуыра жет ұттутығар аңырдас қарба жеттің көрі, онына өте жалы деті бітті. Атын, онына тулаяқтыры дейінен қатшы программада бар. Етінде меттін қолуыра бұл ұлысығығыр. Қасығы ұчокқа тұрарынан олынна меттін тұтуға қатшы көрілдір. Оныттан ұлы сәме бәйтет алар, кенеқа бұлағына вторичный рынокқа желақ бұлаға оннатылар, или бәтір тұту үйтен бар бұлаға тұтуыны үйтір. Кененіне бәйті бұғарыр. Өтесетін тұқы мен сайды, үннеке мәннік тұқ бұтығар? Әрелге? Некерелге тон блин бихека модернизация первичного звена здравоохранения бардинеттим, ти балыга чагыр улахан тутулар качалар келехтахтар. Тон бу жокуска куратылан курар буллахуна бихека блин внешэконом банк нэнгэ вонны мин просвещение булан соглашение төрсеннэр эметтон осколы тутулар улахан элбаққан нағыннар тақару туралдар. Пока тону кәтеха джауд. Че национальный проекторна неген буллаға де? Аннага. Тут тоже кусок. Гарвал бакул устаргами я барат был вади. Барат. Эти программы барат республиканы. Барат на. Хотел устаргами. Нанук.
Бегать, бу бар дуден сайки кирен кирен бутигарин работает. И только я на варам кирсю ходили.